He's gonna show you some of the best materials that he has that he is still It's good. Fills his heart with joy when he It's finds good. It's good. راح نشوف ال collection ماله. It. Yeah. Passa na mão para pôr ela aí. Oi. Acho que é Aonde que é esse Túnel aqui para baixo. aqui embaixo. Tem um tanto. لانه هو مال ابوه وعياله مال يعني عرفت علي كذي وهو ملك حق جون ويخليهم موظفين هني يعتبر كانه مكانهم. Então, tem casa funda, mas tem muito tempo trabalhando. ما ادري عاد شاري منهم ما يندرى. Sabe o que é sarilho? Oh, Hamad, come here. Yes. Come here. Come here so you can see. Explica aí, aí, ó. É igual sarilho de Tá ouro, falando né? de mato. Tem muito cuidado. We're going Amazon. This is the thing. This is the danger walking here. Oh, yeah. It's a long time that they don't do nothing. Yeah. شوف شوف. So trees and branches grow. Yeah. And if you're walking and you don't know about these holes, you fall You down, fall break your leg. inside. Yeah. You break Look at this you break your neck or your leg, and you're gonna die inside of this hole. Yeah. And no one can save you. No one can save you. You're gonna scream, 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 scream. Look at how deep it is. Even this spider web, it's not gonna save you. A maleta Did you hear the Did you hear the sound? Oh, throw it again. aqui, ó. A maleta aqui. Oh. Where? I heard it, but throw one bigger, yeah. It's too far. It's too far. Muito, yeah. Muito. شوف. Watch out for the edges. Let me just spot the light. We can't see nothing. We can't see nothing inside. Essa beirada aqui? Tá frouxa? No, we can't see anything. Já tá mais tranquilo. We can't see anything. بس شوف شوف عمقه كله كله هذين ينزلون تحت. How they go down? Esse aqui você tem outro túnel vindo. Vai encontrar com ele? Aí tem outro buraco passando. This is actually for É porque é o seguinte, to take light to the tunnels Okay. and to bring oxygen inside of the tunnels because they have another tunnel coming in. Okay. ele furava aqui. It's for oxygen, alright. Oxygen and light. Light, alright. Começava por essa aqui. وخش معلومة Aí حلوة. começava a tirar cristal. O outro furava lá Furava e vinha. vinha e encontrava. حافرين عشان يحطون ال light Igual ouro. والاكسجين Igual والله ouro زين. lá em Ouro Os Preto. caras Igualzinho ouro. Smart. Igualzinho Okay, ouro lá em so where we go now? We're gonna go back. We just Ah, came back. here. Okay. هني حفرة شوف هني حفرة É, tem muito. هني حفرة شوف هني حفرة. Watch out for the holes, Mateus, huh? Yeah, of course. من يسوق فينا لما تطيح حج ما لا بس. Mateus, I'm saying, who's gonna drive me back if you fall? Aqui, aquele pé de pau ali, nós tem túnel, mais ou menos. É um, é De ali, 95 metros de porta de baixo. Bota aqui, né? Aqui tem 95 metros. Fechou a boca. شوف المنظر. Teve um dia que eu entrei no. Sabe o que tinha lá dentro? Um louco. شوف المنظر. Quase que eu morro. Aqui? É. Aqui tem mesmo. Do outro lado lá, ó. Eu sei. ودك بس تقعد هني Tinha um cintinho. Eu entrei. تقعد طالع المنظر. Eu cheguei na metade, eu levei. Passou. او تجيب سيارتك تصفطها هني تحط لك شوي هني خيمة. É tudo velho, né? Tudo velho, é. تستمتع. Tinha acabado e eles entrou. Por isso que os caras tampam, né? É. Você tampa, tá? Nice. I keep this. I see this. That's yeah. حاد يعني حاد يقول حاد. This take. حاد ما ادري حاد. هذا يشق لك الجنطة حجي محدته. اهم شيء اني قاعد اقول لكم ايفان هو البادي جارد مالي. في ناس مصدقين بادي جارد، ولك ايفان يلا يشيل نفسه يصير بادي جارد مالي. Perigoso. É, aqui tem que ter cuidado. شوف النزله ترى عميقه عشان تعرفون. انت يبي لك الحين انك ما تطيح. شوف شلون تتزحلق. روح على هذا وريح راسك. My battery is gone, man. Fuck. راح احط لكم بيب. Like, same cloud with. No, it's okay. I'm gonna put the. Sorry, Don't worry about it. I keep forgetting. I'm happy when I see things like this. I get excited. Yeah. Make videos of this. It's okay, it's okay, it's okay. I'm still young, tell him. Huh? You're old then. You're old. Because see this, it's like you're stepping on balls. شوف في صافين تحت هني، ما ادري حاط ايدي صح ولا لا. في صافين. شوف هني هذا صافي، اللي تحت هذه صافية. نشوف شنو هذا، لمعته حلوة. شوف عجيب. So what's the spotlight for? So this is. I can't see anything. I'm not- اوكي عشان كذي، اوكي عشان كذي. This used to be a tunnel. Yeah. But it collapsed. You So see? you can see the material. Yeah, it's good. So how we go down? I don't think we can go down. Are we going down? Okay. You have to go where? You go down? Yeah, from here. Come, What is this? come, come. عسى الجو برو ما قاعد تهتز وكذي وانا قاعد امشي. دومنا لا توسخت. Come through here. It's going to be easier. All right, let's go through here. And here. Okay. يقول لك طاح هذا انهار عليهم وطلع كل ال material، طلع كل ال material الموجود. شوف انهار. Tem um assim e tem um assim. Aí com a lanterna, expliquei com a lanterna a vida e depois vi. If you flash your light, you're gonna see two angles of tunnels. Oh, I see. نشوف. شوف ما شاء الله. هني ممر على قولتهم، هني ممر. شوف. Ele tá com a lanterna na mão, né? مستحيل نقدر ندش داخل. Não peguei que fala. Esse aqui foi barranco, tinha um túnel. هني كله كوارتز. E aqui dentro você consegue ver dois túneis indo em duas direções diferentes. شوف هذا. This is quartz, by the way, huh? Mateus. Yeah. You see this? Let me just point. This one, this one. You see this one? Yeah. In the middle, this is quartz. Big quartz. لا مسكين دخل داخل ما داعي. عشان بيورينا. طلع الحشرات كلهم. He's gonna show you. Okay. Where is it? Take this. Okay. Again, again. Tell him again. Again. De novo, faz de novo. Yeah. This is what first tunnel. Okay. The second tunnel. Where is it? Esse é o primeiro túnel. O primeiro. Oh yeah. Okay. The other one is far. I see it. I see it. I see it. وهذا أول tunnel وهذا ثاني tunnel. وهناك بعد عندهم. احنا وين ندش داخل هني؟ هذا ما شاء الله ضعيف. احنا وين احنا؟ O outro aqui والله tem. ماتياس ما قدرنا ندش داخل. O outro aqui tem uns 40 metros mais. 40 meters. Tell him it's only quartz here. Only quartz? Só quartzo que achou aqui? Só Não. quartzo. Achou mais alguma outra pedra além do quartzo? Cristal. Eu achei. Cristal, quartzo cristais. Only crystals. Só isso. Only crystals. Oh yeah. Mas aqui ele dá uns. What he said, Matheus, Ok. What Fala de novo. what he said. Fala de novo aí. Esse aqui que não dá pra ver, deve dar uns 40 metros. The tunnel that you do not seen, it's 40 meters down. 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 How they go? Ele é 40 metros pra baixo. É pra baixo?